Nijang Karbi Anglong Kheroni Forest Range keparlopon Kabung arong along rong asar Biren Ronghang amekar Jonasing Timung ahem kedamtang Therepo niphai 25 adap porphai 1 apor malom nampe ingnar vangsi Jonasing Timung ahem vung kangrai. Kedamtang Therepo niphai 25 ajo porphai 1 apor malom pen nampi a-ingnar Jonasing Timung ahem kipri un ahut bangphli abangphu atum aphan tame areng ahu paso tekanglo. Lapen areng ahu keso dun atum aphan Kheroni Hospital alongsi selangbomlo. Halapu inut abangke ahiri ingtangrak pen areng ahu keso dun pen ajok DMCH along ansi se kelangdamji aphan pon nangkokpo pusi rong arat atum pen pherangke athengno nangphan pachinidun. Hem kejat kejat hem pen si dak cuma det pen arjap ronglo, arjap pen aphi tu tovar chikatlo, sona bang pun chulo, amat niji pon ta mane asa belo na patikung kon chutu dalo, nang tak oi oi dalo, amat ala pinsu su phan tangke patikung chutu dalo, nang nang ke aphu tame isilo, akeng tame isilo, jingkha chiponlo, jingkha ta uni thirin ponlo, dak ta uni punon diphu chiponlo pu, hospital chiponlo pu, lasi, koson ma, nang chirap uni. Halapu nampi a-ingnar pen ketengkheng pen hem kipri pon along Jonasing Timung ahem asok puru ahem kipri tekang pen kedanglok penang an ahormu hortar sitame kapanohok pon dolo pusi kesung kephovek abangphu Jonasing Timung pen nangphan pachinidunlo. Ini ke mun throkkep di. Mun throkkep. Mun throkkep pen nanglitum pine ot epin lang ma labangso. Ot epin lang. Mo barikha hai bai pine aphan pusi sangsi chunam nam chola. Amat kabidan mati. Amat mo ke chipu the barikha ke arve yang jaji mati. Chohi dalo. Amat sang chunam cho chunam cholo. Api na bang bang he bang chupi dalo. Nampi a-ingnar hem kipri pen kepasung tekangvek Jonasing Timung pen pherangke athengno pen kethan ponthu ke non neli lapuson akesung kepho pon apor ahut nelitum aphan Forest Department lapen Karbi Anglong akethe keding atum pen nelitum aphan nangrapdun nangji. Athema halapu bangphli areng ahu kesodet atum aphan sitame se kachelangji aphan nangcherap chetodun nangji pusi Jonasing Timung pen pherangke athengno along kachiningri alamthe chepaklangpon. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.